Hag amañ neuze eo penaos André Mercer Ah, ya, aze, merci, hein. oui. Setu. Ha tout hag amañ neuze e tispleg penaos e oa quoi, le numéro de janvier 61, André Le Mercier explique comment il enseigne le breton dans sa classe. Hag amañ eo a lavar kanaouennoù brezhonek a vez desket e-pad un eurvezh kan. Tro war-dro 30 kanaouenn vrezhonek zo bet desket dezho abaoe pevar bloaz. Setu, neuze lakaat a rae a-daoude n'eus graet leun a kanaouennoù ivez quoi. Mais tout ha tout an dra-se oa kazetenn-skol, journal d'école ha da poent-se ne oa tamm urzhiataer ebet e oa nemetken a vekanik alkool aze hag e rae an dra-se e-unan quoi hag e oa ur gwir journal scolaire. Ya neuze amañ e vez gwelet quoi komzoù gwechall quoi hein, e-giz ar pilhaouer quoi hein, l'ivrogne de Marie quoi voilà hag emañ a lavare quoi les textes originaux des chansons il faut le dire, ne conviennent pas aux enfants, quoi, sont souvent d'ordre extra-enfantin et quelquefois même scabreux, quoi. Hein. Parce que ici, quoi, voilà. Et amañ e tisplege, quoi, e oa brav ar ganaouenn, met eo ar stumm-se hag a zo chomet, quoi, atav m'eo dall, ha mall en deus ar paourkaezh maouez ez afe e gwaz gant an Ankou. Setu, hag amañ ivez, ya, hag amañ justamant e oa alies anv eus eus an amzer, eus al labour diwar ar maez peogwir eo ar veleien a rae ar c'hanaouennoù hag evit ar veleien 'ba Pariz, bro milliget, bro al laeron, bro dirollet gant da dourioù bras ha da dour Eiffel, n'out ket ken kaer ha Breizh-Izel. Setu. Setu hag ar pezh e lavaren da baotr aze e kaver toutouig aze hein. Amañ neuze e vez gwelet ar c'hanaouennoù a-vremañ quoi. E-giz Boubou aze ar ganaouenn eus kanet Jakez bremañ. Hag em eus disoñjet ivez kaozeal da baotr deus ar c'hanaouennoù diwar-benn Nedeleg peogwir gwechall 'oa ket anv eus an tad Nedeleg ha pa vez lavaret an dra-se da vugale bremañ neuze on en doa nemet ket Ar Mabig Jezuz? Ya, ar Mabig Jezuz, ya, pe ur c'hantik bennak aze pe an Nouel, Nouel, Nouel da Jezuz ha ne oa netra diwar-benn an tad Nedeleg neuze ar skolaerien o deus ivez skrivet kanaouennoù diwar-benn Nedeleg quoi. Hag amañ emañ oa al levr kentañ a oa bet graet e bloavezh 94, al levr kentañ zo bet embannet gant Tess aze, ti-embann ar skolioù. C'hwi ho peus bet anezhañ marteze pa oa pa oa Edora, setu. Da gousket bremañ. Hein, Jean-Luc Roudat, hag aze ar pezh e lavaront, me zo bet o enrollañ anezho quoi, hein, n'eo ket me 'm eus skrivet. Hag eñ a lavar ba ober kanañ dirak bugale a zo diaes hein, peogwir N'int ket ar pezh e lavar quoi. Amañ 800 enfants dans un concert ne sont pas polis quoi. Ma n'o deus ket plijadur ba e reont forzh petra quoi. N'eo ket n'eo ket ur vicher aes kanañ evit ar vugale. Me eo a lavar startijenn o deus ar vugale met n'int ket diroll. Gouzout a reont peur e rankont lammat ha peur e rankont kanañ memestra quoi. Hag eo a labour kalz gant ar gant ar vugale quoi. Ha Mona Jaouen ivez hag a zispleg quoi peur en deus kroget da ganañ, ba hi a gane da gentañ gant he gant he div merc'h aze, Loeiza hag Angelina, me gav din, ha da c'houde 'neus kroget d'ober ivez pladinier evit ar vugale hag alies ez a 'barzh ar skolioù ivez. Hag amañ Jakez, ba on peus bet Jakez da baotr, ha neuze Yvon Gouez quoi. E a oa d'ur veilhadeg e Plouzeniel oa bet tennet ar foto-se. Hag e a lavar, bon non, me 'meus ket graet ket d'un tra. Met padal e ganaouennoù a chom atav 'barzh ar skolioù kwa, memes Tio-Tio, peogwir eo eñ 'deus lakaet ar sonerezh. Penaos Marzhin ar Strobineller, en deus ivez an avel, un dra bennak all aze, glav war an doenn aze. Ha kenderc'hel a ra da ganañ met nebeutoc'h evit ar vugale. Gant tud Bro-Leon, met Sophie Le Insec en deus graet leun a des luskellerezed, des berceuses, hag hi a zo eus bro Gwened. Ha neuze Krismenn amañ, hon eus lakaet Krismenn, bon, eñ n'eo ket evit ar vugale, met labourat a ra gant ar skolajidi hein, hag ar pezh a ra e-keñver rap ha tout aze, e ya, hag justamant gant ar skolajidi mont a ra mat an darempredoù gant an dra-se quoi. Hag ar pouez-mouezh a rap e brezhoneg perak? Ben mont a ra justamant eo a labour kalz hag e labour ben petra e doa labour ba beatbox aze ha bet 'boa gwelet anezhañ ur wech e d'ur fest-noz e ben e Keryann aze hag e oa brav hein ar pezh a rae hein. Setu hag amañ eo Katell Kloareg ben en deus graet un abadenn ivez Kadevedenn hag a zo bet diskouezet amañ. Hag homañ zo ivez eus Bro-Gwened met hi 'oa ivez skoleurez ha da c'houde e plije dezhi kanañ e brezhoneg neuze en deus kuitaet a vicher skolaer.